position to tell us anything. You are nothing in this PAP. You are not elected to be anything. Don't think you can give us any instruction when. Yes, sir. Ibingumbhodamo kwakhona namhlanje kwiPalamente yamazwe aseAfrika. Owona mba utshisa ibunzi ngulowo wokuba kutshintshiswane ngesihlalo sobungameli kulePalamente. Amalungu egqugula lasemazantsi nakumantla eAfrika afuna ukuba ubunkokheli balePalamente bujikeleze kunikwe nezinye iingingqi ithuba lokulawula. Bathi oku kuyahambisana nomyalelo okhutshwe imanyano yamazwe aseAfrika. Kodwa abo baphuma kwingingqi yasempuma nasentshona yeAfrika bathi oku akukho kumgaqo-nkqubo walePalamente. I listen AU, but when I look what the legal officer writes, it's not good. Because in his opinion, he didn't talk about Malabo Protocol that many countries has been ratified. It's the decision of the Assembly. We are adamant. We are resisting any undemocratic tendency that has encrypted the institution of Pan-African Parliament. The very reason why the AU has taken this decision of rotational leadership is to harmonize the various divisions that are existing. Ngelingeni ke kufikelelwe kwisigqibo sokuba inqunyanyiswe leseshoni yalePalamente de kube inyanga kaOktobha.